Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Огдышем сямен кутском валтӥсез бордысен. Асьсэды жалятэк чугун сюрес вамен потӥсьёс бадӟым штраф тыроно луозы. Транспортъя Россиысь министерство тыриськонъёсты 20 поллы будэтыны чектэ. Россия гурт шудонъёсы пыриськем элькун команда вормонъёсын бертӥз. Гурт спортсменъёсын элькун тӧро пумиськылӥз. Удмуртиысь выжы калыкъёслэн дорзы, тодон-валан сётонъя центр, йӧскалык ужрадъёслы площадка — ваньмыз та Эшъяськон юрт сярысь. Туэ солы 10 ар тырме. Сад-бакча возисьёс мудӥсь шыръёслэсь курадӟо. Нош тодосчиос буйгатыны уг дырто, азьланяз соос уногес луозы, ма муген соос аляло. Ижкарысь Ленин ёросын укмыс аресъем нылаш выйиз. Следствиосъя управленилэн ивортэмезъя, куштӥськем карьер доры нылаш эшъёсыныз ӵош васькиз. Бетон плитаос вылын пукыкузы солэн кисьтыз сокен пакет усем. Чапак сое ӝуттон вылысь нылаш ву доры васькиз, пыдыз гылӟиз но со вулэ кошкиз. Следовательёслэн ивортэмзыя, нылаш Ижкаре куное Дэри ёросысь вуэмын вал. Али эскерон ужъёс мыно. Следовательёс тодыны тыршо, кин карьерысь тыметлэн кузёез луэ, кыӵе амалъёсты кутоно вал адямиосты кышкытлыклэсь утён понна. Пусъем шуэрес учыр туэлы 18-тӥез луэ ни. Чапак сомында адями элькунын ву вылын быриз. 18 пӧлысь тямысэз пиналъёс. Удмуртиын «Пешеход» нимо алон ужрад кутскиз. Солэн ужпумез — пыдын ветлӥсьёсты машинаен шуккон учыръёсты, соослэсь секыт бервылъёссэс кулэстон. Кун автоинспекторъёс катрадлыке сӥясь пешеходъёслы но сюрес вамен потӥсьёслы, сюрес сётӥсьтэм водительёслы саклык висъялозы нимысьтыз. Туэ Удмуртиын пыдын ветлӥсьёсты шуккон 333 учыр пусъемын. Отын 29 пешеход быриз. Сюресэз пыдын потон интыосын адямиез шуккон учыръёс 114 вал, вить адями быриз. Трос улонъёсты нуэ чугун сюрес но. Асьсэды жалятэк чугун сюрес вамен потӥсьёслы штрафъёсты будэтыны чектэ Транспортъя Россиысь министерство. Чектон кутэмын луиз ке, тыриськонъёс 20 поллы йылозы. Туннэ чугун сюрес вамен катъёсты тӥяса потэм понна штрафлэн быдӟалаез 100 манет гинэ. Соин со нокинэ уг но кышкаты, уг но дугдыты. Тямыс толэзь ӵоже полициысь ӧнерчиос 2000-лэсь ятыр кат тӥясьёсты ӝегатӥзы. Но матысь дыре югдур воштӥськыны кулэ. Штрафез 2000 манетозь будэтыны чектэмын. Озьы поезд улэ сюресэ бырыны шедем яке сӧсырлэм учыръёс кулэсмозы, оско ӧнерчиос. Уго туэ ини чугун сюрес вылын 10 мурт сӧсыр луыса бырыны шедиз. Кылем аре та лыдпус тросгес вал, 18 адями. Элькунамы штрафез будэтон герӟаськем воштӥськонъёсты умоен лыдъяло. Александр Бречалов пумиськылӥз огъя Россия гурт шудонъёсты пыриськем элькун командаен. Туэ ӵошатсконъёс Курскын ортчизы. Вожвылъяськонэ Россиысь 66 улос команда пыриськиз. Ӵошатсконъёсъя кык пумо йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Удмуртия 600 сюрсозь гуртын улӥсь мурто регионъёс пӧлын нырысетӥ инты басьтӥз, нош огъя зачётын ньылетӥ. Соин Александр Бречалов гуртысь спортсменъёсын пумиськыкуз ышъян кылъёссэ ӧз жаля. Пусйиз гурт улонын спортлэсь бадӟым интызэ но. Пумиськонын котькуд спортсмен Элькун тӧролэн тау карон ужкагазэныз пусъемын, нош вормисьёс со борды кузьым басьтӥзы на. 21 но ӝыны сюрс пиналъёс дун тырытэк цирк адӟытонъёсы вуылозы. Вераськон мынэ туэ нырысетӥ классэ мынӥсь нылъёс но пиос сярысь. Лыдпусъёсты шараяз дышетонъя но тодосъя министр Светлана Болотникова. Цирк адӟытонъёсы пиналъёс котьку сямен ик куарусёнлэн нырысетӥ нуналъёсаз вуылозы. Представлениосты быдэс шаерысь нырысетӥ классэ мынӥсь нылъёс но пиос учкыны быгатозы. Нуналъёс тодмо ни, со 5-тӥысен 10-тӥ куарусёнозь. Нош арнянуналэ нимысьтыз сӧсыр нылпиос понна лагерь-смена усьтӥськоз. «Культурный капитал Ижевска» нимо фондлэн сӧсыр пиналъёслы сӥзем ӵектосэз грант утӥз. Солы луыса «Мушому» лагерын шутэтскыны но быгатонлыкъёссэс азинтыны быгатозы шаерысь 60 пала нылпиос. Соос ужалозы кык ӧръя, суредасьёс луозы милям но крезьгурчиос, крезьгурасьёс. Со лагерьын ужаломы экологияя проектъёс бордын. Кызьы утьыны быгатомы омырмес, Удмуртиын омырмес, мушъёсты утёмы, кырӟанъёс соослы кырӟаломы, веттан гуръёс но. Мюзикл но семинар-практикум ортче со лагерь улсын. Лагерьысь шедён понна сӧсыр нылпиос пӧлын ӵошатскон ялэмын вал. Пыриськыны быгато 10 аресысен 17 аресозь пиналъёс. Лагере озьы ик вуозы Москоысь, Ижкарысь дышетӥсьёс, пӧлазы луозы кунгож сьӧрысь ӧнерчиос но. Соос лагерьын кык арня ӵоже ужалозы, нылпиосты лулчеберетэз азинтыны дышетозы. Борщевикен нюръяськон борды басьтӥськоз гурт возёсъя элькун министерство. Али сюрес картаез дасяло, ивортӥз министр Ольга Абрамова. Туннэ Удмуртиын 4000 гектарысен 40 000 гектарозь музъем борщевикен басьтэмын. Одӥг будос 30 000 котыр кидыссэ кисьтэ, соин нюръяськыны туж секыт. Гурт возёсъя министерствоын оско, соослы юрттозы сюрес лэсьтӥсьёс. Уго борщевик уноен ӵапак сюресъёс вӧзын будэ. Уже кутыны чакламын выль амалъёсты но, кылсярысь, топинамбур. Эшшо одӥг шугъяськон: сад-бакча возисьёс мудӥсь шыръёслэсь курадӟо. Нош тодосчиос буйгатыны уг дырто, азьланяз соос уногес луозы. Ма муген соос аляло но кызьы нюръяськоно мудӥсь шыръёсын, веразы Лена Слесаревалы. Вот если мы посмотрим, то траншея уходит глубоко под корни помидоров. Наталья Демидовалы туэ сад-бакчае шумпотонэн ӵош йырвисён но ваиз. Туж трос луизы мудӥсь шыръёс, кротъёс. Соос нуналлы быдэ котькытчы вуттӥсько: убоосы но, теплицае но. Азьвыл аръёсы мудӥсь шыръёсын таӵе курадӟон ӧй вал, шуэ кышномурт. Нельзя сказать, что это осторожное животное. Он очень активно себя проявляет. Он даже при нас, вот при хозяевах огорода, спокойно может нос показать, лапы, и никого не боится. Он и днём, и ночью, и утром, в любое время суток ходит там, где хочет. Мудӥсь шыръёс туэ тросаз бакчаосын кузёясько. Тодосчиос та учырез дорамы куазь воштӥськемен, шуныт кариськемен валэкто. Тол кезьыт ӧвӧл, сиён тырмыт. Ваньмыз со кротъёслы аляны луонлык сётэ. Но тодосчиос ик верало: кротъёсын нюръяськыны луэ но, кулэ но. Вибрация музъеме мынэ ке, со вибрациез соос уг ярато. И соин ик кошко. Тани ӟужыт кыӵе ке векчи юбо пуктэ ас сад-бакчады, а вылӥяз трос банкаос, проволоке на, яке кыӵе ке калэ на керттылэ. Со банкаос жильыртозы, собере со колебаниос перейти карозы музъеме, кротъёс сэре уг ярато сое, соос кошкыны кулэ. Кин ке кротъёсты улля ветлон интыосазы сисьмем чорыг йыръёсты тырыса, мукетъёсыз петарда пуштыто. Но тодосчиос пусъё: мудӥсь шыръёс ыштонъёс сяна пайда но вайо. Уго соос будосъёсты сиись кибыосты будто, музъемез бугырто. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зол зоръёс ортчозы Удмуртилэн уйпал ёросъёсаз 16-тӥ гудырикошконэ. Элькун спасательёс чакласькыны куро. Та нуналэ укноосты ворсатэк кельтоно ӧвӧл, автомашинаосты писпуослэсь кыдёке пуктоно. Эскериськоно водительёслы но: одно тупатэм ӝоглыкъя мыноно но азьпал машина дорозь висэз чаклано. Шаерысь 38 выжыкалыкъёс одӥг липет улын. Соосты туннэ огазея Ижкарысь Эшъяськон юрт, нош бадӟым ужлы кутскон сётэмын вал 10 ар талэсь азьло. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Удмурт движениысь тодмо егит азьветлӥсь Богдан Анфиногенов калыкъёслэн Эшъяськон юртазы но яркыт кизили. Эскерон ужъёс нуэм сяна, сюлмаське йӧскалык ужрадъёсты но шулдыръяськонъёсты радъян понна. Ӵапак та удыс творчествозэ но азинтыны юрттэ. Пӧртэм калыкъёсын ужаны кутскем дырысеныз ассэ бадӟым но эшлыко семьяен кадь шӧдэ. Татын трос-трос калыкъёс возьматэмын, и ми эшъяськыса гинэ ужаськом, и мон понна со котькуд калык пӧртэм буёло кадь луиз, но озьы ик вераме потэ, что котькуд адями, котькыӵе калыклэсь мед луоз, со огшоры адями, со сыӵе ик, ну, мон кадь, ми кадь, и мон понна со тоже туж тунсыко вал, соин ик мыным татын ужаны туж кельше. Эшъяськон юртэз кылдытонлы кичӧлтон сётӥз Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэз Александр Волков. Та ужпум борды 2003-тӥ арын басьтӥськизы. Выль учрежденилы инты «Культурая Октябрь» юрт быръемын вал. Бадӟым реконструкция ортчытэм бере, ӧсъёссэ со 2008-тӥ арын 3-тӥ куарусёнэ усьтӥз. Я слышала очень много, достаточно много предложений от национально-культурных объединений в Глазове, Воткинске, Сарапуле. создайте нам площадки, где мы могли бы встречаться, где мы могли бы заниматься своей деятельностью. И это точно помню, что это была идея Александра Александровича. Озьы 10 ар талэсь азьло огазеяськизы удмуртъёс, ӟучъёс, бигеръёс, поръёс но шаерысьтымы улӥсь мукет калыкъёс. Туннэ калыкъёслэн эшъяськон юртсылэн липетэз улын 38 огазеяськонъёс. Та нуналъёсы итӥськизы дагестанецъёс. Йӧскалык ужпумъёсты нуэм сяна, со бадӟым Россия но элькун ужрадъёсты ортчытонлы усто площадка. Азьланяз эшшо одӥг малпанзы улонэ пыӵаны кулэ. Дом дружбы народов — это своеобразный ресурсный центр. Даже не своеобразный, а это Дом дружбы народов — это ресурсный центр Удмуртской Республики. Луоз сыӵе центр, кытчы лыкто но дышетско, кызьы лэсьтыны сое, тае проектэз. Эшъяськон юрт али юбилейзэ пусйыны дасяське. Ужрад 5-тӥ куарусёнэ ортчоз. Соку нош одӥг бадӟым семьяе быдэс шаерысь йӧскалык огазеяськонъёс люкаськозы. Возьмало на Россиысь но кунгож сьӧрысь эшъёссэс. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазов ёросын пӧртэм выжы калыкъёслэн шудонъёссыя музей, Шарканысь Быгиын пыпъя базар, нош Эгра ёросын арестант улонэз возьматӥсь музей. Та ужъёслы туэ грантъёс басьтыны быгатӥзы куинь гурт поселениос. Ивортэмын вал со сярысь гуртъёсын туризмез азинтонъя кенешын. Пумиськон Эгра ёросысь Сэпын ортчиз. Татын пайдаё ужа бырем гуртъёслы сӥзем музей. Сое но гуртоос грантлы луыса усьтыны быгатӥзы. Солы луыса ик Эгра ёросын ар куспын туристъёслэн лыдзы кык поллы йылӥз. Туэ ёросэ 25 сюрс куноос вуылӥзы ни. Нош шараяськиз шугъяськытӥсь юан но: туристъёсты интыяны нокытчы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Александр Свинин куноослы юрт ӝутыны дун тырытэк музъем висъяны куриз. Толэзь ортчыса ини Сэпын выль объектъёсын квартал усьтӥськоз. Со эшшо но трос туристъёсты доразы кыскыны луонлык сётоз. Туннэ Удмуртие Приволжск федерал округысь этнотуризмъя экспедиция вуиз. Радъя сое Россиысь егитъёсын ужанъя агентство. Экспедицие пыро егит журналистъёс. Шаерамы соос вуылӥзы Чайковскийлэн музей-юртаз. Вотка но Иж каръёсын тодматскизы, Лудорвай музей-заповедникын кунояськизы. Егитъёс, 30 кузя соос люкамын, журналистъёс, блогеръёс Приволжск федерал округысь. Соос ортчо асьме республикаосмы пыр: Татарстан, Башкортостан, Удмурт Элькунмес асьмелэсь. Соослэн чакланъёссы, ужпумъёссы тодматскыны асьме Удмурт Республикаен, собере асьме Удмурт Элькунмы сярысь трос иворъёс гожтыны, печатланы, возьматыны, кыӵе асьмеос вань Удмурт Элькун шуыса. Нош Брангуртысь песянайёс «Дунне хоровод» акциез усьтӥзы. Акция Россиысь но кунгож сьӧрысь 100 пала каръёсын ортчоз, ивортэмын фестивалез радъясьёслэн вотэс бамазы. Ваче ке кутӥськыса, адямиос возьматозы Россиын пӧртэм выжы калыкъёслэсь тупаса улэмзэс. Нош тужгес бадӟым котыртэм люкаськиз туннэ Санкт-Петербургын. Отын «Дунне хоровод» акцие 3000 пала адями пыриськиз. Таӵе иворъёс дасямы тӥ понна та дырлы. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.